Сегодня ушел из жизни известный мусульманский ученый, бывший муфтий и депутат парламента Узбекистана, соучредитель и член Совета секретарей Всемирного союза мусульманских улемов, шейх Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф. Он посвятил всю свою жизнь изучению священного Корана и сунны пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, и передал свои бесценные знания ученикам во всем мире. Его кончину с глубокой скорбью приняли в Чеченской республике. Глава региона выразил слова соболезнования родным шейха и всем жителям Узбекистана. Рамзан Кадыров подчеркнул, что потерю этого человека он принял как личное горе. Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф был учителем первого президента, героя России Ахмата Хаджи Кадырова, известного во всем мире религиозного деятеля. Их дружба зародилась в годы учебы Ахмад Хаджи в Ташкентском исламском институте имени имама Бухари. Мухаммад Садык был его преподавателем. Шейх до последнего дня хранил память о первом президенте, приезжал на все мероприятия, посещал семью Кадыровых. Он не раз отмечал, что Ахмад Хаджи Кадыров стремился к тому, чтобы Грозный стал центром исламской культуры, и ему это удалось. В последние годы шейх посвятил повышению научной и религиозной культуры мусульман всего мира. Он постоянно принимал участие в научных конференциях, семинарах и встречах по всему миру. Шейх Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф, как известный ученый, являлся членом многих мусульманских организаций, автором многочисленных научных трудов исламской тематики. Во всех мечетях и населенных пунктах Чечни читают молитвы в память о нем. Глава региона принял решение назвать его именем одну из улиц Грозного. Он отметил, что кончина шейха – большая утрата для всего исламского мира. Да смилостивится Аллах над ним, да откроется перед ним двери вечного рая. أدنى شقيرة علم يقير حق داقين عدا قردات علمنا قل خرتسه علم يقول إيش تعويه تردو على خديلج صلى الله عليه وسلم تانج أوغا سنجت بخبر قاتشة ومصل ما نقطة قومي قاتشة تعشة دين أمتي قاتش سنجت بخبر دو إذا سدني آزي آور رسي باتشاقي آور قو آور بوشخل بوش علمنا هنيوقع كرت جارخ وق علم استقبلش أوزبكستان مفتي لاتنا أولش وحال خربتشاح أحمد حاجي حيخر خواخيلا أولش شيخ محمد صادق محمد يوسف عقلنا إذا إنا لله وإنا إليه راجعون الله دال قلنا دوي درجي ديلي درجر درج دوية يسخل وجه الله دال ديق الول إذا دال قية بولتنا إذ وق علم استقور إذ علمنا خزنية سانج أو لورش وش قو آور إذ وش بقي بش بش أقا دنيا يقر علمنا قية شون يقاحة ديقش خولشه بركتي وقع علم استق ور إذا ساعة شيكو يوجشه دين أمة خل تخن زياد وقستقلحها قطع سيد دعبا يقيت أيوه لتربوج إيش تألق علمنا علم استقل خر استقلع دعبوش بول سيد بقيس قطع أيوه لتربوج يسخل وجه الله دالا يقل خر بحندوش أمة خل دوش دول زي دال اشتول غولي قيقينة محكحة أمة خل دوش دول زي دال مهبط بشال دال ديق الول إذا تام بق البقدوشة وين حامي ورئيس هندالش وين محكا ناتناج أو قيد بالير خدوخ بركة دالير هندالشي أعمد حاج قين شارخ تعلم استقور إذا تن بركة تغن ديغستن علما أور قتش أدر إذا دال ديق الول إذا دال غية بويلق سنخ